Thank you, thank you. You never welcome back on top of the next show. That guy wey dey speak Pidgin in a posh way, dem don go. Dem don go. We get another gantious, gantious person for inside studio. Still on top music matter. No forget, we tell una last week Thursday say, Oga Ben, ah, Joe Kozora is in the studio. Jeffrey, Niniola, and in fact, all of them. All of them. Make we just finish. Make we just finish with Dara first. Dara, good evening. Welcome to the show. Good evening. How is you? How are you? How is you? How is you? No mind. All of us are fine. She's in the spirit. No, give me high five. Hey, welcome. All of them. How you are? Are you? And you know say artist dey. Artist dey. People wey be artist. Na im be. Na im dey draw now. Those one dey draw. No, no, no. For music, artist, e like Don Jazzy, Wizkid. Then na im be artist. So then artist, those wey be artist. I don't so. Artist. I don't know. Artist. Idris Abdulkarim. Maybe I know the you don't do. Blackface. Those ones na im be artist. I'll take your word for it. You go take her hair. So she na artist na she be. She's a music artist, but na gospel music e dey do. Absolutely. Okay, so na gospel music e dey do. Why you choose to do gospel? Why you not do shake your bum bum, baby, baby, give it to me in the bedroom, give it to me? Maybe because I don't have the authority to shake anything for just anybody. So only your husband you fit shake am to. And the Lord Jesus. And the Lord. So you say like. No, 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 no. I'm sorry. Now, Dara, make I ask you. You go. Wetin be the difference between your kind of music and the one that dey shake bum bum? Of course, it's very clear. Says we shake bum bum is not glorifying God, and the other one, your own, dey glorify God. But why you think say people dey shake bum bum and then they get more money pass people wey no dey shake bum bum? I'm okay. I'm trying to speak Pidgin. Speak Pidgin, speak Pidgin, speak Pidgin. Not speak English. Oh. So there's a difference. English, in difference dey now. Okay. For okay. The thing be say, eh. It good. Continue. The thing be say, eh. Everybody knows what they're called to do. Go switch to English. So, no worry, yeah, the friend wey the young say my koto, say koto mo na. That's what you are saying. Is that Pidgin? I think you understand me. I'm trying. Now, honestly, I'm trying. Back to your music. Okay, make we leave that question. That question too long. Okay. Now back to your music. How long you don dey into gospel music? About, well, I'm 43 since I was 4. You 43 now? You be like this? Yes, I am. Jesus. Hallelujah. You be 43 now, you young like this. No, Nedu, you know here, she start to sing since she dey 4. So you dey 4 years old. So you don sing for 30. No, 43. I'm 43 minus 4. So you mean she don sing for 39 years? You don dey sing. By God's grace, yes. Na so. 29 minus 13 also. That one too. No, no, no. I get to bring calculator for that one. Okay, it's okay. Now, how many songs you don get so far? 9. I know say you get one album. Yes, I have one album. Okay. And then I get three singles wey I release after the album. After the album. Yes. Now, wetin make you stay for inside gospel all these years? Exactly. You no even branch do anything else. I no branch do anything else. Na im be say you don blow now. I no, wetin blow mean again? Blow na wey everybody go know you, conductor go know you. Ah, Dara, mo Dara. Ah, ah. We go reach. You go reach there. We go reach. We dey, God dey work. Okay. Okay. Oh, na God win. Why I stayed in gospel music? Yes. The thing be say, everybody know wetin God call am to do. This one na my own. Okay. Person wey dey sell pure water, if you go sell groundnut, e fit not sell. Make I dey sell my pure water. So which means if you say, okay, as market do, because of say I wan blow, you come go do that one. Na be say market go fall press you. Market go fall. Now into your music. Chai. Do you give classes? Okay, you want? I go teach you. Please, I will register tonight. How much? No worry. It's been America you come from, like $500. Yeah. For 1 hour. That's that one. E dey cheap now. E dey. I know say you wan put price on top the thing. I know. I don see your eye. Now, Kpakpa, because we no get time, you go still come back for the show because we no too get time. No worry. Into for this music waka wey you dey, you feel say because you dey shuttle between America and Nigeria, where you go say your music dey known more? Na Nigeria here, abi na America there? E depend o. E depend. Wetin e depend on? Okay, in my church ministry, my music, dem don know am small. For church there. For church there. Okay. Not just my parish o. All over. Dem don know am small because I don dey travel, dey go small small. Here too, small small, because I dey with Rock Town. Okay, like Frank Edwards dem. Oh, no wonder. And with our radio station, Rock Town FM, you know, as dem dey play my music, dem dey tweet am, so people don dey hear am. And I dey go small small places up and down. For your church for America there now, una get oyibo people for there, choir? If you wan sing, ah, Kabiyesi o, how you go take sing am? You go funkify am so that oyibo people. Na their language we dey take sing, dem dey hear am now. So when we sing our own, dem go ask us, we go tell dem. So dem go sing, so dem too go open mouth sing the. Some of them, dem dey try follow us, but because we want the gospel, make dem receive am quick quick. We no go too sing, you know, Kabiyesi o. You know wetin go happen? Lady D, let me call am that. Lady D go come back. Of course. Because we need to hear her voice. That her sweet voice. Singing. Anyway, before you carry waka comot for inside studio, you don get one album. You get mind of bringing another album anytime soon? Absolutely. When you look at bringing another album? By the end of this year. By the end of this year. You get collabo, those wey you want feature? Absolutely. You go feature, if you feature Don Jazzy, e go good o. I know say e go good. You dey think am to feature am? Or I no think am o. I no think am. Oh God! Feature Teddy G. No, na who be Teddy G? Teddy G is a gospel. Hey. No. Continue now. Feature Asados. Asados, ah, no. You go feature Danfo drivers. You no know. I fit blow if I feature Danfo. My sister. Anyway, na Dara una don hear so. Dara go carry waka comot for inside studio, but she go still come back because time no too dey. As we dey carry waka comot now, Mr. Ben Kosoro, mwah, Joe, But if you sing one quick song, whether Oga Ben, then maybe Oga Ben, where he sit down, he go hear. Okay, you know wetin happen, eh? Sing one song, so that Oga Ben go come because when he come, he's a musicist. Hey, person wey musicist. If he listen to your voice for him sleep, then he go know the grade and the keys. Now, he go know. Whether na X, Y, Z and Q key. Where you use? Just sing one of your song for us. Just I find the key first. Where the key? Where the door? Take my key. Okay, I don take am. Sing one of my songs. Just any song. Just one small song. Amazing grace. Wetin do you? When the spirit, how sweet the sound, for he saved someone like me. Dara, thank you. E don reach. Spirit don fall. Oga Ben go give you score. Amen. I give you score. We dey come back soon on top of the night show. Easy, you know, for listen to am now. Na so you go dey scratch gospel song. Who tell you dey scratch gospel song? No, na so him fingers dey be. Na him fingers dey scratch. You no get control over him fingers. Him fingers just dey do the work. Why you go call fingers? That sounded so wrong. But him fingers, na fingers na. Finger, wetin you dey finger? Five fingers. What is it? Five finger. You know, you know that Oga Ben dey look you. Wetin you dey finger? One finger, two finger, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 fingers. There were 10 fingers standing on the wall. No, no, 10 fingers. Oh. 10 green bottles. 10 green bottles. 10 green bottles. My brother. Oh, Baba, call that bottles, man. 10 green bottles. Talk that kind bottle. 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 But here, you are going to swallow the tea bottle. Bottle. Anyway, now welcome back on Sunday Night Show. Bottles. I will be down and say Oga Ben dey for inside the studio. Oscar off, and I don hear Oga Ben. I don hear Oga Ben call bottle. The people wey dey fear am still dey. Those wey dey fear am, Geoffrey, of course, Geoffrey na him win the last Project Fame. Abeg, una clap, clap, clap for Geoffrey. Geoffrey, I hope say your money never finish. Because this shirt wey you wear, wey short like this, if na material no reach. No, na the folk. Okay. Material no reach. Yeah. No, na. Okay, make we watch one of the performance for Project Fame. We dey come back. See as you dey laugh. Why you dey laugh? You dey fear to see yourself? Do you know? No. What would I do without your smart mouth? Drawing me and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hits me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. Give me all of you. Cards on the table, we're both showing heart. Risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves. They won't cry. Thank you. Abeg, Oga Ben, before you continue, get one question I wan ask. Yes, Geoffrey, sit down, cross leg. Wetin you dey catch? No, e dey go according to, no, e dey go according to the music now. Na the most difficult position to sing be that o. Make you sit down. E dey hard. So e dey push himself well. E get the skill. No wonder you no move too much. You know say you no move too much. If you move, you go make mistake. You know. Ask am. So na im make am dey do hand like this. You must wait because he wan try stand. Im breathing position don break am. E don turn room and parlour. So as e dey so, you no fit mess. Dem no, ask am, dem no born am well. My brother. E no fit. Hey. No, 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 no. Thank you. E no fit cough. E no fit touch neck. E no fit do anything. Because I dey imagine now say e dey perform for a Project Fame stage. Oh. Maybe you wan poo poo. Ojidegi. Abeg, I dey come. No, e come be like piss hold you one, you no go fit go piss. Piss never hold you before. No, no way na, how na? No piss no dey hold you. Hey. Dem know na. When money dey, you wan The piss na academy. Dem go piss for the academy. For the main show, dem no born you well. But e get as fear and nervousness go catch you, you go just on top your body. If you sit down, if you dey sing for that side, you dey look me for there, you get inspiration. But Oga Ben, you are very wicked. Oh, Oga Ben, when Geoffrey dey sing, everybody dey. You know say I see you get this smile. Oh God. E dey here na my witness. E get one day wey I come class, wey I tell dem, you know wetin you tell the rest? If I no get work for you, make I comot for here o. Na me be first born for my family. I need am. If I no need am, make I comot for you. Ask am, na him dey here. Oh, na wetin you talk? Na the thing wey talk. Ask am, he dey here. He's my witness. You no talk am? That follow, that follow. No, but when you first enter Project Fame, wetin be the things wey be dey your mind when you first enter Project Fame? Na to come win. You been think say they go select you enter the academy? I no think say they go select me because actually, wetin be the breakthrough wey I dey find at that point in time na to enter academy. Oh, your own na make you just enter. Just enter. Make your babe just see you. You know, no be babe matter you don come. No be babe matter I talk about o. No, my brother, we know this. One of the reasons wey make me wan enter na because of Uncle Ben. Eh? Yes, because I don study the man from the beginning. You know, I don dey study am. I say I wan make this man cheat on me. Never cheat on me. No be small thing. I no cheat on you. Never cheat on me. So when I come enter, when I enter the place, come understand the whole area, the whole everything, come know say, "Kai, this man na better man." In as much as So you no look him face at all. I no look him face. We don study am na kai. Nini, you go, you Nini, you go. When you first enter Project Fame, wetin be the thing wey dey your head? Say make I go sing now until I meet this man. No, but this man. But call me witch. Call me cow. Man of God. Yes. Only you. Only me. Say, look at you, say you look like a witch. But the truth is, every witch. With your hair like this. If I wake up for night, see you like this. If I wake up for night, I be like, Jesus! Na lie. Na lie, no be, no be colored phone from teddy bear. No mind them, na lie. I tell you, I know say na lie. Na lie. I enter here, say make I talk say I love you. No ho. But you love me? No. Who love you? Tara Bafo. Right. Wetin your first impression of Oga Ben? Say this man wicked. You see as Geoffrey answer. Geoffrey say, ha. Wetin say wicked? Eh. And him turn out wicked at the after everything. To you. Wonderful man. Wonderful man. Seriously. That's you. And I know myself say I need someone wey firm. Me, I firm o. My sister, I can handle you. See, Uncle Ben dey bring out the goodness. Me, I can bring out goodness. Which kind goodness? I'll be bringing out sugar, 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 sugar inside of you. That one follow. So wait o, you cry anytime when they talk to you, at any time? I dey always laugh. Eh? You be winch true true. How person dey talk to you with strong voice, you go dey laugh? You go dey laugh. No, for class I go dey laugh, you go send me out. I dey laugh. Now, wetin be your first impression of Mr. Ben? Apart from say you don go YouTube, go watch Oga Ben, how e take dey drill people. Wetin be your, when you come see am face to face, wait, were you kojad and mojad at the same time? No, I was kojad. You were kojad. You know, are you mojad? He's a very, when I saw him at first, it was Cambios. Wetin I just see when I see him, na hardness. No. The man is too hard. It's too hard. I'm telling you, very hard. Na cement. You feel say e dey too strict. It's strict now. Everything join the matter now. Very, very strict. That strict, but that strictness wey strict. You go call am harshness, abi na? No, na tough love. Tough love. I go call am both because at some point him dey bridge, dey enter another realm. Wey be say before you know anything, if he start talk to you here now, the thing go pass strict. Enter. Enter. E go enter your very soul. Adebayo, good evening. Remember what time wey come in? Hello, good evening. How you dey? How una place? We dey o. And I fit greet DJ Beat. DJ Beat. Yes. DJ Beat, e dey here. Niniola dey studio. Abeg, get one, I wan know the song wey that chin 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 wey you dey talk. That chin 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 wey you dey talk. Oga Ben, abeg, na you sing am abi na somebody sing am? Na Oga Ben sing am. No be me o. Na Johnny Cage. Johnny Cage. Na Johnny Cage. I like the music well well. Na Johnny Cage. Johnny Cage. The guy name na Johnny Nwa Cage. Oh shit. Na Johnny Cage na. Na you form am. Johnny Cage. Na Johnny Cage sing am featuring Ice Boss. Ice Boss. Na who you call am? Johnny Cage. Okay. Bye bye. Abeg. Oga Ben, you dey try o, you dey try well well. Thank you, thank you. Thank you very much. All right, bye bye. Now, you be talk something before. Yes. Okay, continue. Okay, so like I dey talk before, before you go talk to, you go enter another realm. You go enter another realm. E get one time wey he call me guard. He look me for face finish. From head to, remember he call Ugo. He call am houseboy. Jesus. So you understand? So at that point now, wetin you wan call am? Wait, Oga Ben. Is he harsh or is I don't know. Which one you go answer now? Na flex you dey use. How you go reach academy and dem dey there, foam dey, pillow dey, blanket dey. Dem no dey sleep. Wetin dey do for inside music room? Na mate-guard and houseboy now. Oh! Amaka, good evening. Hello, Neju, good evening. Ami, baby, how is you? I dey fine. Ami, honey. Eh, ma? Good evening. Good evening. Oh, how now? How is things today? I dey like Dede o. You dey roll like egg rolls. I dey roll like egg roll, exactly. So, how far, Amaka? Wetin you wan talk this evening? I wan greet Uncle Ben. Uncle Ben, good evening. Osoro, I greet you too. O ṣe, wàá ṣe eré ìyá mi. God bless you for everything wey you do for Project Fame. Amen o. Thank you to all of you too. Geoffrey dey call you. Yes, boss. Hello, Geoffrey. I dey here, sir. Ma. Ma. Oh, na ma. Chai! Sorry. Nedu, why you dey laugh now? No, my sister, you no go understand wetin dey do am now. The voice. Now your voice is very romantical. Very simple. Romantical. Amaka, thank you very much. Hello, Amaka. Bye. Ngwani, hello. Hey, I don cut am. Why? We go talk to the Okay. You don talk. Anyway, now, wetin if you describe your toughest experience or moment with Uncle Ben? With Uncle Ben. There are many, I think. You no fit be one. You no get toughest. All tough. No. From beginning to the end. All go be toughest now. Everything na toughest. Na Niniola, AKA witch. Wetin? Well done, you too. Wizard. You know say na Folami sister. If Folami catch you, Folami wey tall like waiter. You know say dem tall. I go just cut am down. Eh? What is it? You know say you tall, you dey here. Wetin be your toughest moment with Uncle Ben? I remember one day for stage, I just dey do like egg for stage. I swear, Uncle Ben, I no even know say Uncle Ben dey the studio that day wey we dey rehearse. He just, "Are you stupid?" Yo. I swear, I wan cry. I no go cry. "You're stupid. Get off that stage. If you know you're not ready to sing, get off." Just came now, Mrs. Ige and Mrs. Cafe was just petting me. "Don't cry, sorry, my life." I said, "Jesus Christ." In front of everybody, dancers, everybody. I just put my head up. And you go dey shake. I just swallow. Your hair plenty like this that time. You know why you like to find? No, I didn't. Why you like to find trouble? Why you like to find trouble? Now, Oga Ben, before we face their matter to wrap up the show, because we no get time again, like 2 or 3 minutes. Now, wetin be the thing wey you go tell them, and then to people now wey don enter inside market, now wey don enter inside market, wetin be the thing wey you go tell them? They don get the education now. And to other people. The only thing wey remain be say make dem spread that blessing to other people wey dey there. And if you notice, humility don come. Now because they know the work. Humility. They know the work, they go make the money whether you like am or not. Their music go dey evergreen. That is the blessing. That is all what we say. Okay. So spread it. Give it to other people who don't have the opportunity. That's the only thing. It not cost anything. But Nedu, na true. They just, their body don come down. Their body don come down. And before, but you know, see that thing wey she do, she get boil for armpit that time. Which boil? I don't get it. Make I hide. This one, that time, na small pikin head. But now, you know say if you see that thing wey they show us when they sing like Who Wan Cry. You know say if you see am there and now, in Surulere picture, things don change now. E don hard now. Now you need to see, you need to see Geoffrey for inside the car. That time you dey chop food morning, afternoon, night. Now the hostel don enter. E no be the same. Now, wetin, Geoffrey, congratulations on winning Thank you very much. MTN Project Fame. Really big congratulations. I sure say plenty girls na vote for you. Now, wetin make we expect from you? Of course, you get songs. Wetin make we expect from you? Because people go there, expectations go dey high. Yes, that one dey. You know, as a winner of Project Fame, a lot of times some people think say something no go come out from winners. Okay. You know, but the truth be say a lot of works dey go on right now for my own side. Okay. I still dey push. Okay. I don drop one single already, titled Busting My Brain. Yeah, so Busting My Brain, I know. You did see when I bring am here. So a lot of things wey I still dey do, videos still, I still dey work on my videos right now. Niniola, I know say you get. Baby, she get. That's why I sing am. Na your voice, na your voice. Feminine high pitch. Wetin make we expect from you? A lot. More songs. More songs. Yes, more songs, more videos. More in your face. Which kind of song you want sing? Afro pop or reggae pop? You know say now they don get all kind. No, it depends on na beat wey dem give me. Now if I like am. Well, anyway, Niniola and Geoffrey, all of them, both of them, go still come back next week. Record our song. We dey here. No, that our song. Na Oga Ben we go do. We go do rehearsal. Oga Ben go come back next week Thursday too. He must come back. He go come back next week Thursday. Whether he like it or not. Whether he like it or not, nothing. Geoffrey and Niniola, dem go still come back next week too. One day for Geoffrey, one day for Niniola. Make we sit down, discuss their matter, their life, everything. Who boyfriend? Because I hear say Geoffrey don give one girl belle now. I don't know. I don't know how true it is. I don't know. As you don many, and you know say na chaos voter. After you say that, oh, like, hey, Geoffrey, after I voted for you, this is how you're going to leave me. Till tomorrow, bye bye. Easy beat, play for us. Hey, never teach auntie. Say our song. Hey. You never teach auntie. Na never teach auntie. You never teach auntie. You never teach auntie. You never teach auntie. Hey, Ade, did you like that? Never teach auntie. I will deal with you. Never teach auntie. Better than Gary. Never teach auntie. Not only for trouble, she go use hair cover you. Oh, no, no. E dey talk for you. I'm twerking for you. Oya, twerk, twerk, twerk. Give it to her, give it. Oya, one, do it, do it, do it. Five, give it, give it. This Nkechi na problem. Eh? This Ebaka na wahala. Eh? Na so we go dey show them. I dey plan to report you give your father. Eh? In sickness, in health, for better, for worse. The money go come, e go better for us. You know as e be now, say people go talk. Only me and my money go dey your domot. You catching the feeling? I see na box, now me get out the chilling. Suddenly discover that something was missing. Some of my guys, you be up in the ceiling. Forget the chilling, now back to your ways. So you make we dey connect, I body your ways. Actually, you must be feeling the boy. I'ma give me some time, make I tackle your waist. Eva. You never teach, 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 teach. Never teach auntie. You never teach auntie. I want you go to teach auntie. You never teach auntie. You never teach auntie. You never teach auntie. You go to teach auntie. You never teach auntie. Egeli no da ukwe mbo ganga. Go for sanga na muyo mo fiaga gwanga shebe fiaga bong bong ganga.